mihla. Haleluya. Haleluya. Omnye uthi masindiswe athi ayikafiki laa nto itshoyo kodwa ibibhayibhile isithi umntu yinto ezele umfazi yena aphinde afune into etshoyo. Haleluya. Athi ndifuna into etsho kum kodwa ubutsho kuye. Amen. Kanti onke la bantu azobaleka uba makathini masindiswe. Haleluya. Ubaleka into naye makabalelwe ebantwini abozibangela izulu ngenye ilanga. Haleluya. Ubaleka intoba akhutshwe kwilizwe lobumnyama afake lokukhanya. Haleluya. Because abantu abaninzi bayayithetha intsingiso bengasindisanga bengayazi futhi. Haleluya. Bayichaza uba lo xa usindisiwe ufuna kube ndakanje abo benzima ke le nto ithetha apha. Amen. Kanti xa sowukuyo ilula. Haleluya. Nomntu othi bazalana intsindiso inzima kangayenzi intsindiso kangayazi futhi. Amen. Nditsho mna nose ekuyo se arhuleke angaphinde abuyele kuye ebekho kuye behamba nabasindisiweyo. Amen. Umntu osindisiweyo akwazi kuhluka nentsindiso. Amen. Xa bethi usindisiwe aze ayeke umhlaba sibone ngayo sesisamgo bengasindiswanga behamba nabantu abasindisiweyo sambona senza into zakaThixo kanti sisiphiwo qha asibe usindisiwe sebenza ntoni isiphiwo. Amen. So zininzi ke izinto ezenziwa ngabantu umntu ade athi hayi akekho umntu olosindisa apha emhlabeni. Amen. Kanti le nto ayinokwenzeka kubantu kuThixo nazo zonke izinto kwenzeka. Amen. Kodwa sasincoka naye sithi hayi awunolusindisiwe kodwa apha emhlabeni awunolusindisiwe sahamba nawe le ndlela sisaphangela nawe uyawusindisa xa usezulwini. Amen. Kanti utsho kuba yesehluleka yintoni yintsindiso bowucinga kubantu ayinakwenzeka kanti kuThixo kunako konke ukwenzeka. Haleluya. Ngoba uThixo kaloku akho nto imnqabelayo. Haleluya. Akho nto uThixo angakwazi uyenza. Haleluya. Kanti ngabantu abacinga uThixo akanokwazi ukwenza oku. Amen. That is why athi kubantu le nto ayinakwenzeka kodwa kuThixo le nto ingenzeka. Amen. Ngoba ihlobo abantu abamcingela ngayo uThixo bacinga unamandla olingana nabanye abantu abaphila emhlabeni. Amen. Abayazi uThixo uba akalingani namntu ngamandla emhlabeni. Amen. Ukhona onye umuntu wakhe wathi ethetha wathi qhude maniniki zindala zombili kodwa iyashumayela. Amen. Uthetha ngoSathane uThixo kanti uyibhudile. Amen. Aqaqanga umbazi gawehle ushumayele thina. Amen. Awunoyiqhude maniniki zindala zombili kodwa uthetha noThixo noSathane. Amen. USathane uThixo abadibana nodibana. Amen. Ngelanga uSathane akhutshwa ngezulu zakhutshwa uThixo wathi mina zingelo sezincinci kanti kuphela laa mntu phaa ahambe phaa wafika mhlawumbi wanguSathane kanti ezulwini wayengulusifa eyingelosi qha wafika waphakama wabanempakamo wakhutshela ezantsi wayixobuza uThixo usikavale sikotyutyeni yabo uyagwexa sikohambahambe uyagwexa wakhutshwa ziingelosi nothi nguThixo. Amen. So uThixo akwazi uba abe level eyi-1 noSathane. NoSathane nxa esilwa nento kaThixo akalwi noThixo ulwa neengelosi zikabantu zikaThixo ngoba kwakho level loyilwa noThixo. Jonga xa ungcwatywa uMoses ithi ibhayibhile kwaphikisana ingelosi kaSathane nengelosi kaThixo. Not uThixo noSathane ngomzimba kaMoses. Amen. Kwalo uSathane uqobo lakhe esilwa neengelosi eyi-1 zikaThixo not neengelosi zikaThixo. USathane wayesohlula ingelosi eyi-1 for ukuthi azuse umzimba kaMoses. Amen. Haleluya. So uThixo akwazi ukuthi eqhude maningi izindlela zombili bokuthe uThixo bubuxoki. Oh haleluya. Andaba zombili. uThixo yena ungu-alpha ungu-omega phambi kokuthi 1 wayesekhona. Phambi kokuba ikhalele ili-first wayesekhona. Phambi kokudala izulu nomhlaba wayesekhona. Iingelosi zingekabikho. That is why kuthiwa ungumdala ngeentsuku. Amen. Alikho ilanga ekuthiwa ilanga lakhe ilanga eli yena asinombona ngathi. That is why kwakuthiwa mose likhona ilanga lesabatha ekufuneka kwenziwana ngoba lilanga kaThixo. Ela langa litheni liba khona sekhona yena. That means ayilolanga lakhe eliya lilanga alidale nje abantu bakhe baphumule ngalo yena kudala wabakhona. That is why kuthiwa ngumdala ngantoni ngeentsuku. But ke ngobabantu xa bemcingayo uThixo bamcingela uba lakho umfazi sithela ngayo abakuwenzazi uThixo la umhlaba wena umhlaba eKapa akanohoya eKapa wena eXhoseni wena ihlabathi likhulu
igama lilodwa nje lineminto zabantu akanokwazi kanti ingqondana yakho ucinga uba uThixo ulingana nabantu akazi uThixo akalawula iSouth Africa yodwa ulawula ihlabathi lonke fanele ucinga uRamaphosa ulawula iSouth Africa eyedwa uRamaphosa kodwa uThixo ufuna ukufeka ligama yena uThixo alingana noRamaphosa kodwa uRamaphosa uyakwazi ukuphatha iSouth Africa yonke athi ndithi khona ikorona ufake imask ufake umuntu wonke imask ndithi kukhona ikorona bangabikho umuntu ozophuma ngomnyango kuvalwe nyanyanga uphume udibana namapolisa phela uRamaphosa uphethe emhlabeni amen so uThixo ngokakalinganisa lo muntu ophethe phi ehlabathini okanye eSouth Africa ungaphezulu haleluya ulawula emhlabeni ulawula ezulwini ulawula phansi kwamanzi ulawula phezulu kwentaba nakuzo zonke izibhakabhaka amen umhlaba uyindawo nje wabeka inyawo haleluya izulu lindawo yesihlalo kwabe isitulo sakhe eyi-1 haleluya kanti swakule ngelosi aba khona engathi xa ifika besayisi ibeke enyaweni eyi-1 lesiphinda ibeke down 2 ingelosi eyi-1 zibe khona iy'ngozi zingangabantu kanti nami nawe ezazifika phaa ko-Abraham noSara zazingabantu zinenyama zinegazi amen nezazifike olothe egomora eSodom zazinenyama zinegazi zingabantu kodwa izingelosi amen zibe khona ngokwezi zingenokwazi like le ingelosi igade uba ingabonwa igadi yase-Eden la ngelosi ivale ngesabili emenyezelayo uba noma ufaka uyayibona uphanyazwe yilaa nto isabili shayina iphetheyo inqabi inkulu amen kanti xa yome umuntu angahambeli isabili lozabona nawe umuntu omeva wasizosingene egadi yase-Eden amen ivaliwe inqaba kunengelosi enkulu and emephi phambi kwegadi yase-Eden haleluya so uThixo ungaphezulu kwengelosi ungaphezulu kwabantu abantu like umuntu like ngicela nje umfana olimuslim uthi uThixo akanokwazi uba angene kulo mzimba kaMaria azale aphinde abe ngumntana aphinde abe nguYesu ndabuza uba ikhona na into uThixo anganokwazi uyenza ngoba kubhaliwe abake eBhayibheli uba akukho nto enomnqabela uThixo xa ecingile uba mna ngoku mandizenze ndibe inhlanzi ndiginye iyona angatywazi isakhe unawo konke wenza uThixo amen ngoba asinovuma sithi ifish okanye umnenga ungakwazi umsizela umuntu elwane amen but ngenqaba akuyi ngokwabantu abaphosa uyona elwandle akuyi ngokwabantu abanjengoyona becinga bazobulawa kabephosa olwandle kuya ngokuba uThixo akhona akwazi uyenza amen abantu bamphosayo umhlawumbi bacinga bamphosa wabe sesifa amen kanti uThixo unecebo akho nto angenokwazi uyenza akho nto etheni emnqabelayo wavele kwazisa umnenga wamginyo yona wabele ngoku umzimba wefizwa phakathi unegazi unamanzi senso umphefumula ukho phansi kamanzi amen kwa ifizi xa iphefumula unyenzela iginye amanzi ngaphambili ewakhuphe emveni kwendlela uphefumula kwayo amen so that means akho ndawo uphefumula embilinini yentoni yenhlanzi kodwa ngenxa uThixo ungekho nto ongenokwazi uyenza waphefumula yona ithi babe ndabiza ndisembilinini yenhlanzi ndathi ndathandaza wavula inkonzo phaa wabiza egameni ngathi waguqa phakathi sendlini pi embilinini okanye emathumbini wantoni wefishi amen umntu eginye ifishi umntu eginye izinto eziginyayo like xa ubona isilwanyana siginye mhlawumbi ithona liginye inyoka enkulu ethona uba kaginye intloko okanye inyoka ube kaginye intloko yesele sele akwazi ukuphefumula ngoba likwenye environment likwenye indawo engekho moya kuyo livele life so kodwa uyona wakwazi uphefumula wakwazi nothetha nabani noThixo wathi noThixo wamva kodwa uphi phakathi naphakathi enhlanzini amen ngoba kutheni lizakwenzeka kodwa ifisa ayikwazeki uba uyibe ne-oxygen ngaphakathi kunayo kungenxa yoba zonke izinto zinako ukwenzeka kubani uThixo ngoba uyona ebehamba indlela kaThixo even ngokaphuma ecaleni ebefana uba uphuma ngaba bhekene inevetarashisa uThixo eyazi uba uyona umntu ungakwazi uba hambele enqanaweni that means ebesenza into yobani kaThixo so zonke izinto ngozinako kwenzeka kubani uThixo waqoba
akazufa ngowasebehlanzini ngoba ngimthume umsebenzi wami bangakayowenza phaya. Haleluya. So ngicela ukuxelela yonke indawo Thixo okuthume kuyo uzawuya kuyo. Haleluya. Ngokucinga kwabantu ngangayi kuyo, wawucinga kwakho kungaba kude kungaba nzima ukuya phaa, but ngokuba uThixo nawo konke ukwenza kuzokwenzeka. Haleluya. Akho ungazifika khona ngenxa kaThixo. Haleluya. Akho nto intle ingazikwenzeka empilweni yakho ngenxa kaThixo. Haleluya. Zonke izinto uThixo azithembisileyo uzazifezekisa empilweni yakho. Haleluya. Amen. So zikhona izinto qoba kodwa ngiphile eSouth Africa, andina-passport, andina-permit, andinamali, andinokwazi ukuhlala eAmerica. Amen. Lihlobo lokucinga lomuntu elo. Amen. But uThixo yena akakwazi ukwenza uba kulo nyaka sikuyihambe yohlala phi eAmerica, because akho nto angakwaziyo ukuyenza uThixo. Amen. Thina ngoba sasifika beKapa okanye ngoba saseva sibakhona bephile eKapa, sasingazi uba kukho ishophu ezizawuze zibe ngaka kule Taiwan zibe zezamaSomalia zonke. Amen. Sasingayazi loo nto leyo. Sasingayazi uba kothi kuyile minyaka abe urhulumente weli esithi 50-50. Sasingayazi uba kulo nyaka kobe kuphethe uRamaphosa, andithi? But zonke izinto ziyakwazi kwenzeka ngokuthi Thixo akhona etheni emnqabelayo. Amen. So zikhona izinto la uqondayo uba andiyazi ke uba uyoze yenzeke nini, yenzeke njani. Ingcinga yakho ndiyitshoyo. Amen. Ingcinga kaThixo nengcinga yomntu zihlukene. Haleluya. Thina sicinga siphele apha, yena uThixo ucinge adlule. Haleluya. Adlule kule ndawo thina siphela kuyo. Amen. Ngoba zonke izinto kuye zinakho ukuthini ukwenzeka. Mose abayoninzi abayibhilive uba kukhona isihoko, kukhona izulu. Amen. Bacinga uba le minyaka bekade besindisiwe, nothi nomkhuba besiva ukushunyayelwa, nokhokho babeva ukushunyayelwa, kunamhlanje oko ukushunyayelwa. Bacinga izonke loo nto sizazi sibe khona nezulu ingazabe khona ngenxa yaloo nto ucinga kwabo. Amen. Emva koko basuka entsindisweni bokhona iinyanga zabo ezikudala zibhubha zisifa. Amen. Ngoba becinga uba akho kwaZulu, akho kwaZulu, bacinga bona kanjalo. Balibali uba iBhayibhile isibekele iimpawu ezakwenzeka before kube khona umgwebo. iBhayibhile ikhona bathi basifunde ekuqala iGenesis, sayifunde soyima kwisitshilelo, ezi zinto zibhalwe phaa aziyonyani. Kodwa xa ujongayo wena yaba bekuthiwe xa uzoba khona umgwebo kwaba khona izinto enganyanyekiyo, kwaba khona abantwana abangemva bazali, kwaba khona izibhoxa, kwaba khona ukufa okuninzi, kwaba khona amarhawe emfazwe. Ufumanise baphaa kudala ibingekho amarhawe emfazwe, kodwa ngoku akhona. Bezingekho izifo enganyanyekiyo phaa ngexesha kaNkulunkulu wethu, but ngoku zikhona. Amen. Laa nto iveza uba ngoku nezulu nesihongo ngenye umgwebo uyoze ube lapha abantu bejongile. Ithi ke ngoku iBhayibhile yona njengoba kunjalo ngeentsuku zikaNowa, koba njalo ngexesha lokubuya kwabantu kukaYesu. Amen. Bazobe bethembisa, belobolisa, betshatisa, beguyisa, besenza yokuba ibhiyoze, behambe besela, besitya ibhiya, bonwabile, kumnandi, besibatya ulife wabo. Kuze kuthi gqi ilanga lomgwebo. Amen. Iyawuba njalo ke imini yomgwebo yokubuya kukaYesu, njengoko yayinjalo nekabani nekaNowa. Bathi Nowa naye Nowa oko ishumayelo seyijongwana. UNowa ngosethe waxuba le seliqhegu noba noko wazali dado bawo because umdala oko esithi yabuya logumbi bade baqoba bamhleke ngoku. Amen. But ngelanga liyi-1 wabe wafika ulogumbi bathi Nowa sivulele ngabe seluvaliwe ucawa lingenaphela uvule. Amen. Ngoba khonto emnqabelayo uThixo. Abanye bazali babesithi uNowa angavele okay inqanawe apha ngasemnyiweyo kodwa ilandela ile emonwabisi. Izawuyenjani inqanawe ukusuka emnyiweyo ibheka emonwabisi? Ngoba nyanyani engekho mntu lokwazi uyiphatha, banko nemoto ezoyifuqa
ne-breakdown zazingekho. Amen. Ngenxa yoba ukucika kwabantu akufani nokucika kwabantu kukaThixo. Zonke into zinakwenzeka kubani? kuThixo. Wavele wazisa amanzi phencane wena uThixo ayifukule inqanawe yasihambela inqanawe. Ngoba inqanawe yemantoni? Ngamanzi. Ngoba zonke into zinakwenzeka kubani? kuThixo. Nangoxa Shumaya sithi uYesu uyabula baciba siyadlala. Bacimba abantu baphela ixesha. Omnye wathi kuShumela ndisuke training ngoba wathi noba le eceleni yayo ayinikwa platform abayishumayo ngoyinto simoya. Naphinda sifayile ebhedle etown phambi kokuqala icorona. Ngo kayekayo. Xa sifayile ebhedle yasifayile eKapa town, sifayile ebhedle town nakona sibheke. Yabe abantu bathi bathi hayi noba yavinjwa i-platform bayi ushumayela abangehla kunayo so yona noba isikiwe bayi ukulosimolera betawu yanto naba yena bayaba mna nebandla kamna lo endadibana kusale ndifele ndishumayela and ndizibaphendula. Amen. Ngoba lihlobo bona ingqondwana yabo ibabeka kulaa ndawo and kuphelele apho akhona inkolo ecinga iba ingenzeka lo mntu uba uThixo wamphakamisa wamnika icawe wamnika ibandla wamnika iplatform kabashumele egqosandini. Akhona iwalo ecinga loo nto because ukucinga kwabantu le nto inakwenzeka but kuThixo inakwenzeka le nto. Amen. Ngoba kubantu le nto inakwenzeka kodwa kuThixo inakwenzeka. Inqanawa kayona yakhiwe endaweni apho ungazange amanzi kodwa kwathi neba kufikela xesha uThixo ebethethe ngalo avela amanzi azizala. Kodwa nazo izikhukhula kodwa nawo kunogumbe kanti wonke lo gumbe lo uzofukula lenqanawe kabani kanowa ngayithini ngayihambe fikile ixesha layo. Haleluya. Ngicela ukuxelela kungoma empilweni yakho kodwa ngeimini inkosi kube manzi. Kungaba kubi ebomini bakho yimini koze kube mnandi. Haleluya. Kungahlekisa ngawo ngenye imini bazodika amazinyo wabo abezinyanga. Haleluya. Kungaze kugxeka kwenziwe ijoke ngawo ngenye imini koze bacele kuwe. Haleluya. Ngenye imini boze bathi beqhele wena uqhubekele kubo ibe ngawo baqhubeke kubo ngoba akukho nto emnqabela uThixo. Haleluya. Yabazalwane uYesu uzele akaya esikolweni kodwa ukwazile uba yonke umsebenzi wamaplango wenziwe kuye. Amen. uYesu uthe kwaba kungekho nto eyi-one owayewayokuxhonxa ingcwaba ngoba ngapha esenziwe amatyeni mnotho emhlabeni uthe ngazange abele wafumana ilitsha kaka. Amen. Ngoba akho nto emnqabelayo ubani? uThixo. Haleluya. Ithi bantu kulo mfowethu uBhalamu wathi umsindo ekwenza into ezidronge phambili nomthetho kaThixo wathi esendleleni ehambe eqhuba idongo njengesiqhelo yavele yama idongo elandiyindawo. Amen. Waqoba uzayibetha idongo uzayikatsa ngoba uyayazi uba xa ibetha idongo iyahamba. Amen. Yasuka idongo yathenda yathi hayi bo kulindawo kuhambisa kule ndawo ukuba kutheni mina ungakwazi ubuza ayize yathetha ehlweni thetha ngalo intoni idonki yathi awumboni na uThixo kaba kungelo seyi-one emele sabile phambi kwakhe ivalele le nto iyokwenziwa ulo mfukane nawaya kuyo kwancama uThixo wathethisa ntoni idonki ngoba zonke izinto zitheni zinako ukwenzeka kuThixo. Amen. Ithi iBhayibhile yathetha idonki lo ongona qala qonda xa uthetha ntoni idonki engazange ithethe. Haleluya. Ngenye imini indlela yakhe evaliweyo iyazifuna isandi. Ibisandi umvuleleli ixesha lakhe lokusikeleleka lifikile. Amen. Uyazi uphuma ngamaxesha yimini kuthi imoto mazime kudlula wena. Amen. Le nto lithetha ngoku ingathi saze yenzeke kodwa ngenye imini yaze yenzeka. Haleluya. Uyawuzuthi ngenye imini fanele uba uyazi abantu bayatshona emanzini amanzi avele aqine ungetshonisa kwaba phezu kwabo. Haleluya. Ngoba iBhayibhile wavele waligqiba uYesu ehamba phezu kwamanzi zoyike ezizayo kuba anoba ngumsolo.
ngoba ingqondo zabo azibacelelwa ukukhona umuntu